Шупашкарта ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Кунта республикӑри 21 предприяти хастарсем хутшӑнчӗҫ. Яшсемпе хӗрсен вара хӑйсен проекчӗсене те ушкӑнпа пӗрле ӗҫлеме пӗлнине те кӑтартма тиврӗ. Поднимите руки вверх. Put your hands up, come on, show your spirit. Ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. 3 кун пынӑ слетра ҫамрӑксем президент грантне ҫӗнсе илнӗ проектсене мӗнлерех пурнӑҫ панине кӑтартрӗҫ тата чи аван ӗҫлекен ҫамрӑксен канашне суйларӗҫ. Эпир кунта паян уҫӑлма, выляма килтӗмӗр, ҫынсемпе паллашма килтӗмӗр. Тӗрлӗ предприятисенче ӗҫлекен ҫамрӑксен пӗрлӗхӗн тӗп тӗллевӗ яш-кӗрӗме пӗр вырӑнта ӗҫлеме хӑнӑхтарасси. Ҫак ушкӑнсем ӗҫе вырнаҫакансене коллективпа туслашма тата тӗрлӗ уявсем ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Пӗрле тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнни ҫынсене тачӑ ҫыхӑнтарать. Ӗҫтешсем вара кун хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑта та пӗрле ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти машина тӑвакан заводра ӗҫлекен яшсем вара хӑйсен предприятин гимнне те ҫырма пултарнӑ. А я работаю рабочим на работе, на машиностроительном заводе. Наше место у станка и, между прочим, железо, дерево строгаем, рубим, точим. Форумра тӗрлӗ профессипе тӑрӑшакансем ушкӑнсемпе ӗҫлерӗҫ. Пӗрисем ҫамрӑк тухтӑрсен, теприсем вӗрентекенсен ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Инженерсем те тухӑҫлӑ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсенчен кашниех хӑйсем тӑрӑшакан организацири ҫамрӑксен канашӗн хастарӗ. Унсӑр пуҫне хула е район шайӗнчи акцисемпе уявсене те хутшӑнма вӑхӑт тупаҫҫӗ. Час-часах ырӑ ӗҫсем тӑвакансен шутне те ҫырӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, медик-волонтерсем урамсенче ваттине те, вӗттине те тӗрлӗ чир-чӗртен мӗнлерех асӑрханмаллине вӗрентеҫҫӗ. Это делается для того, чтобы Эпир ҫынсене пурнӑҫри йывӑр вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Шел пулин те, ялсенче ватӑрах ҫынсем нумайрах. Вӗсен шутӗнче пӗччен пурӑнакансем те сахал мар. Пӗрин тӑванӗсем пачах та ҫук, е ачисем аякра пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсемшӗн эпир пулӑшни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир пӗрле пуҫтарӑнса тем тума та пултаратпӑр. Ҫамрӑксен ушкӑнӗсем тӳресене хӑйсен кулленхи ӗҫӗсене кӑна мар, сцена ҫинчи пултарулӑхӗпе те тӗлӗнтерме пултарчӗҫ. Уявра янӑранӑ сӑвӑ-юрӑ ахаль сӑмах кӑна мар, кашни сӑмахра пурнӑҫа ырӑрах, сывӑрах тума тӑрӑшни палӑрать. Той синевы, сила поколения, той синевы, научное мышление, той синевы, прорыв десятилетия, той синевы, на годы, на столетия. Паянхи кун пирӗн республикӑра ӗҫлекен ҫамрӑксен канашӗсем 130 ытла организацире пур. Ҫулсеренех вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Тӑвакан ӗҫӗсем вара курӑмлӑрах та сумлӑрах. Волонтер, ты тоже волонтер. Не робей, Россия все же верит в тебя. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Ведь.